Hwna di Q fi? Ie. O, ni'n meddwl bod chdi gael fi'n Q. Helo, shmai, Gareth y Orangutan, cyflwynydd Gareth y Chat Show sydd yma i groesawu chi Gareth Chat Show. Mae fel Jonathan ar S4C ond heb y rygbi, y cynulleidfa na'r charisma ac enthusiasm unigryw mae Jonathan ei hun yn dod i Jonathan ar S4C. Croeso i'r siow. Efo fi heddiw, mae'r Dwi'm ar y DJ Gethin Evs. Croeso mawr. Chi glapio. Iawn, Gethin Evs? Ai. Ti'n iawn? Dwi'n iawn, diolch. Dwi wedi bach yn dygddiweddwr. Sut fyswn ni'n gael job DJ o? Fysa chdi'n gorau mynd trwy cyfweliad. Mae'n broses eitha hir. Diddorol. So, sut ti'n dechrau? Ti'n rhoi CV mewn o beth? Ia. Neu ti'n cael ffrind sydd yn gweithio na, de? Os ti'n nabod rwy'n, mae'n helpu hefyd. Oce. So, os ni'n ei ffrindiau efo chdi, ella os ni'n gallu bod yn sidekick i Geraint Iwan? Ie, fysa. Fysa chdi'n gallu bod yn sidekick i Geraint Iwan, os chdi'n nabod fi. Ti wedi chwarae efo Kentucky FC? Do, dwi wedi chwarae efo Kentucky. Band pres lag ecyp? Ia, do. Yucatan? Do. Gen o drwg? Ia. Os ydych chi gael chwarae drums i unrhyw fand yn y byd, pwy ydych chi'n dewis? Plandew. Oce, na i rephrasio cwestiwn. Os ydych chi gael chwarae i unrhyw band sydd yn amlwg yn y scene? Yn bodoli Iwan, te? Yn bodoli rwan, ia. Pwy sydd ni'n dewis Iwan, da? Swn i yn dewis Ffracas. Oce, na i rephrasio cwestiwn. Ia. A fysa ti chwarae drums i Fleur de Lis? Na, Fleur de Lis? Os oes nhw eisiau fi, swn i'n neud. Swn nhw'n talu. Oce. Diolch, mae nhw efo drymar gwerth chweil, ond na i ddewch dy hogia bod chdi ar standby. Dwi ar standby. Dwi'n hapus fod ar standby, Fleur de Lis. Mae degyn bach yn dewch dy fi bod chdi'n dipyn o Daredevil. Dwi'n gwybod hynna. Dwi'n gwybod. Dipyn o adrenaline junkie. Na, dwi'n meddwl. Dipyn o hedar. Swn i'n mynd i sgrifo fy'n hyn fatha hedar. Sa'ch ti'n ei wbath am pres? Swn i'n wbath am pres. Wrth dy fod efo chwaraeon eithafol? Roller coasters? Dwi'n licio Parachutio? Dwi wedi gwneud parachutio do, swn i'n neud hynna eto. No, ella dyna pam o'n i wedi clywed hynna. Insights diddorol mewn i fywyd Gethin Evs. Da i wedi gael digon o cyfweliad. O'na rili hir o fan'na o'n i teimlo. Ond o'n dragio mewn bits. A gyd i fynd, o'n Gethin Evs. Diolch iawn. Neis gorau chdi. Diolch am ddilyn fi ar Twitter. O iawn. Dim problem. Ta. Bo hynna, licio siarad yndi?